Zoo na, cia li tuaj saib liaj. Liaj kuj zoo kawg li tab sis ua tau lig zog, vim npaj tau lig, tab sis yeej zoo kawg li na. Liaj los fab kawg li thiab, ntsig tau luaj li na. Nyuj txhob muab noj ib lwm tseem zoo zog no, nyuj muab noj ib lwm, cov no nyuj noj ib si ne yom, es hlav, los hlav ne cov no. Lawv tuaj zov lawv tsis saib lawm cov nyuj coob heev yog noj. Pab nrad. Zoo li nej pom no liaj na. Tus no npej cauj na. Ntsig fab li no na. Tsom saib ne tsoom phooj ywg leej twg yog nyiam thiab no yuav muag na, muag ob lub na liaj no. Lub no lub me tab sis lub ntev tshuav ib lub loj thiab. Nej yuav muag thiab na, yog nyiam lub loj los yuav, lub me los yuav tib si na, los muag tib si na, yog leej twg yuav no. Tsoom phooj ywg sawv daws saib. Nej ces zoo yam li pom no na. Txhua xyoo yeej ua tau noj nyob yam li nej pom no. Tab sis nyuj muab noj ib lwm, cov no nyuj noj tag nrho yom. Nyuj noj tag nrho zaj no no xyov. Noj mas hlav dua tshiab xwb. Kuv yeej tsis quav ntsej kho dej li, dej cas tsis qhuav li thiab yom. Ua yog luaj ntswg mas ntiav phij xej os, luaj ntswg na. Ntiav neeg dob mas ntiav dob cov dob cov phij xej, cov luaj ntswg mas phij xej na. Ua tsis laib tsis tas, peb dob mas tsib leeg ces yog fab no ces dob ces tas. Muaj ib zeg no kuv pom muaj ib zeg muaj cov nroj tawg paj ntawd ntau ntau na, zeg no sub lawm zeg no na. Zeg no, zeg ntawm koj zeg no lawm. Zeg no kuv pom zaj no thiab muaj ntau. Twb yog tawg paj ntag yog ho zaj ntawm koj ntshe nas txiav liaj fab fab. Liaj txiav liaj xa dab tsis khoom tuaj saib kiag, tuaj saib tsawg tsawg zaus. Ces koj ces kuv pom fab kuv thiaj tias kom dob. Ces koj thiaj ces thawj thawj wb nqis puag nrad na. Na, tsoom phooj ywg leej twg tsis muaj liaj, xav tau liaj no, kuv tso rau Facebook, hu tuaj na kuv mam li qhia tus nqi rau na, message kuv na. Lub nce ntsoov yam li pom no na. Zoo thoob qab thoob ntug li no tab sis nyuj noj ob lwm lawm na. Yog nyuj Nplog thiab nyuj Hmoob lawv yug ze ntawm no tuaj noj na. Vim tias laj kab los ua tas maj das laj kab tsis tshua zoo thiab ces cov nyuj tuaj noj. Ob lub nkaum ua lig zog na, cov nplej no tab tom nyuam qhuav ua plab xwb na. Yog lub no lub 10 hli Hmoob na yom. Lub 10 hli Hmoob, cov nplej nyuam qhuav thaum lub 8 hli ntawd tau 2 hlis ntau cov nplej caum thiab yom. Cov noob nplej no yog thov ntawm lawv los na yog. Ub, ceev kawg lawm. Ua yog, lub liaj ntev li qhov peb pom no na, kuv li qhov kuv thaij no es kuv tso peb pom no los mus na, qhov ntev, qhov dav dav tsis heev na. Dej tej ces yeej txhawv ob lub qhov dej pem hauv ne, puas tas tsis nco qab tsom peb saib. Tab sis ob lub qhov dej yeej tsis loj heev na, los nag pab thiab thiaj li tau na, lub liaj yeej qhia ncaj li ntawd na tsoom phooj ywg. Kuv saib nyuj noj sab tshaj plaws ces txij yav no nrad, cov no, cov nruab nrab no na. Ub, nplej plab sai tiag tiag. Cov nplej cauj tas tas li cov nplej no. Ces kuv cog cov no tas li xwb lauj. Tid nce laj kab tid, koj saib ntawd ne, nyuj noj tag nrho. Kuv ntiav ces rho tsheb loj thauj kiag lawv tuaj na yom. Ub, nas yawg. Nas los dab tsi na, tus dub dub ntawd nas yawg, nas dej yawg. Ub, tsis yog yawg, me nyuam qaib dej, tus nws niam tas coj, nws niam coj nws, ib koj puas ntes mus yug. Nyuj noj cov no yawg, hais coob coob nws tsis yog ib tug, tej quaj quaj ne. Nyuam qaib dej cov koj mas kuv tuaj mas kuv ntes tas li. Coj nyuj noj yawg. Cov zes no ces nyuj noj tas li cov no. Tshuav yav ntawd, tshuav yav ntawd puag nrad tau peb yav ntawd nrad peb mas haj yam zoo. Cov no peb pom ne tsoom phooj ywg. Kev thaij liaj kev hais lus los txhob xav li cas na. Tus nyiam ces nug tau, leej twg xav tau kam nrhiav liaj xwb, xav tau liaj na yom. Ub, pem, yog pem tseem tshuav ib qho tsis tau pw thiab, nyob rau pem luag thiab.